Ya, pemirsa, masih dari Sulawesi Utara, seorang pengendara sepeda motor luka parah tertimpa pohon tumbang di kawasan Adam Pedolot, Mobagu. Pohon besar itu tumbang diterpa hujan deras yang disertai angin kencang. Seperti inilah kondisi pohon yang menutupi sebagian badan jalan pasca roboh. Sebelumnya hujan deras yang disertai angin kencang melanda kawasan Mobagu, Sulawesi Utara. Peristiwa ini membuat pohon yang diduga sudah tua tersebut roboh dan menimpa seorang pengendara sepeda motor. Alhasil, sang pengendara motor terluka dan dibawa menuju rumah sakit untuk mendapat pertolongan. Petugas dibantu warga gunakan alat seadanya untuk mengevakuasi pohon tersebut. Peristiwa ini sempat membuat arus lalu lintas di sekitar lokasi alami kemacetan.